Irido ang sarong 38 anyos na tricycle driver. Makalis na mabangga nin tricycle sa barangay Katagbakan, San Andres, Catanduanes. Alas 7:15 din banggi ka na kaaging Domingo, Disyembre 15. Pigbisto ang biktima na si Jacinto Aldave. Tricycle driver, residente kan barangay Esperanza kan parehong Banwaan. Pigbisto man ang driver kan tricycle na si Francis Alferez, 31 anyos, residente kan Purok sa barangay Milaviga, Karamuran, Catanduanes. Basado sa investigasyon, gikan sa sarong pagtiripon ng biktima, darakan kabuyungan, nagdesisyon ining guyo na sanan sa iyang tricycle. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, aksidente ining nabangga kan sospek, huli kan madiklum na dalan. Nakasunod po ito ma'am doon sa tricycle na tinutulak ni Jacinto. So medyo madilim po ma'am. So anong nangyari, di niya napansin kaya nabundol niya po ma'am si Jacinto. Tapos yung tricycle ma'am, walang signal light sa likod, yung parang reflectorized. Kaya medyo nabulaga siya doon, kaya nabundol niya po yun. Bari sa walang bitis ang sinapo kan biktima na dinaraman tulos sa One Memorial Alberto District Hospital. Dahil naman nagsunod panin kaso ang biktima, makalihis na magkaigwaning pakikipag-uron sa sospek. Yung mga driver, mag-ingat po kasi nang umalis tayo, may magulang, asawa, anak tayo naghihintay sa atin para sa pag-uwi natin. So sa mga nakikinig po, sana po iwasan ang uminom and then mag-ingat po sa pagmamaneho. Sa presente, pigbubulong pa sa ospital ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.